To etu jaga te khun bia tate jama kurina ase. Ghor banabole foundation uthai na thaka, etu bi moi bikai kena etu laga poisa bi sob khatam hoise. Hello viewers, good morning. Kuri ase sob manu bhal ase. To moi ja kali koa nisna hospital te ita ahi kena punchise. Ita 9 baji hoi ase. To baby to sabi yate ase. Tai porsong din te apni khan admit hoise na? Porsong din te tahan ahi kena admit hoise. Bishi serious condition te ahi kena tahan yate hospital te admit kuri kena ase. Aro tai la ki problem ase, etu khan bi tai la baba ama ke hudi lobo. Moi ja kali bi apni khan ke video te olop koi dise. Aro tahan la mukh pra bi apni khan ke huni bole dibo. Tai toh etia ki ase koile, tai ke painkiller khan mari kena rakhi ase. Yate naparibo koise. Tai la heart la operation toh nohoile toh nohobo. To tai ke bahar loi jabo lage. Tai khan financial problem howa pra napari kena ase. Ja kali rati te moi ke phone kuri na iman mon dukh pra koi ase. Moi khan ki kuribo etia, kote jabo? Apni aro apni laga viewers, subscribers khan modot nakurile toh moi khan alag rasta eku nai. Eneka bishi mon dukh kuri na baba ama pra moi ke phone kuri ase. Etu karne kali moi short pra update di disile. Aro moi etia tahan ke log pabole ahise. Aro sob toh Isor la hat te ase. Moi khan ki korile bi Isor he bhal kuribole malik toh Isor he ase. Ahibi moi khan sob mili kena 1 taka para loi kena kiman pare modot kuri kena tai la life toh notun life toh dibole kuribo aro financial problem howa para tahan bi kote bi loi kena jabole napara hoise. Etia Raipur loi jabo koile bi tai la condition enika ase. Etu karne aji tahan apni khan logote modot mangibole ahi ase. To apni kiman pare etu modot kuri dibi. Aro doctor khan ki koise, ki problem ase, tahan la mukh pra bi ekbar huni lobo. To ki koise doctor pra etia etu heart la toh? Doctor pra etia koa toh tai laga pain khun laga rasta, heart la, heart pra ja laga rasta toh nerve toh bishi chutu hoise na. Etu khun toh tate pra jam hoi. Etu pra tai heart laga side side te bi etu toh dangor hoi jaise. Heart te phuli jaise. Oh, phuli na ase. Acha. Aro khun jama hoi ase side te na. To etia toh etu pra niche te, etu pra yate bikhai bikhai hoi thake tai na. To etu jaga te khun bia tate jama kurina ase. Acha. Enia koi ase. To yate tu naparibo koi. Etu jaldi dusra jaga te loi jabe. Etu koi ase na. To etia to eni painkiller he mari na rukhai di na ase. Etu dawai tu khatam hoise koile tai aro bimar shuru hoi jai. Acha, acha. To etia to jabo koile bi kinika bi nokore, poisa financial problem hoise, poila para poisa toh bishi bilai, moi jun laga te thaka tak toh, ara tak moi bi saise poisa bilai kena, ghor banabole foundation uthai na thaka, etu bi moi bikai kena, etu laga poisa bi sob khatam hoise, tai ke sa time te na. To hoile bi etia tak bhal nohoi na, aro eni bimar toh bia, infection bia bia hoile jai ase. To etu para upai nai, etu toh apni khan la modot bishi lagi ase. To apni khan parise koile toh 1-2 taka para hoile bi modot kuri dibi. Kile apni khan laga opor te ase tai la life bachabole toh na. To etu para eni pare manu khan para toh 1 taka 2 taka hoile bi di, nohoile toh free di hoile bi modot kuri dibi koina apni sob ke moi request kuri ase. To koa nisna sabi, moi khan Raipur te loi jai kena aha to etu moina 2 tarik te jabole la kotha thakise. Hoile bi jabo para nai. Tai serious hoi jaise, bimar to. Tate para aha piche te 2 din 3 din bhal hobo, bimar hoi thaki kena ek din bi aram hoa nai na. Eneka hoi, hoa to aji kiman din para eneka tai serious hoi jaise? Tai etia serious hoi to 1 hapta nishina hoise. 1 hapta? Hoi. To apni khan Dibrugarh te loi jabi naparibo koise, Assam Dibrugarh te? Dibrugarh te bi loi jaise, tate para nai. Para nai. Sibsagar, Sibsagar, Sibsagar te bi jaise. Tate to bi para nai. Sabi, Dibrugarh, Sibsagar, aro aha time te train te serious howa para Golaghat te nami kena taratari hospital loi jaise koise. Tate jaise, tate tahan ke painkiller mari kena pathai dise, naparibo koise. Tate para tahan ambulance hire kuri na Dimapur te aise. To yate bi hoi, tai to etia to chupchap ase, eku dukh napai kena, kile koile painkiller mari kena rakhi ase doctor para. To yate bi nohobo, tai ke Guwahati loi jabi koise. To Guwahati loi jabo koile to poisa nai, financial te problem howa para tahan napari kena ase. Raipur te bi ja kali moi contact kurise, phone kuri na kotha kurise. To tai khan to heart laga ase koile to eku nohoi, loi kena ahibi. Hoile bi serious ase koile apni khan keneka ahibo iman dur para, etu koi ase. Tai olop gao thik hobole di kena parile Raipur te bi anibi, eneka bi koi kena ase. Hoile bi Raipur jabi, Guwahati jaile bi etia poisa to lage. Raipur jaile bi takhan ke fare to lage, bhara kharcha to lagi ase. Etu karne takhan etia ekdam poisa nathaki na khandan khan ke 2000, 1000, 5000 dhar mani kena etu hospital te boha laga ase. Ghor mati bikai dise, sob khotom. Eku option nai. Etia sob apni khan la upor te ase, tai la life to bachai dibo le karne to apni khan he ase de. Isor bi bhal kuri dibo koina moikhan biswas ase. To apni khan morom pra 1 taka para loina kiman pare etu family upor te modot kuri dibi, pray te hoile bi. Etu tai laga ama ase, tai la ama bi kiba kibi kobole mon thakile moi time di dibo. Etia mota para bi koa nishina, aru tai para bi koa nishina, etia to apni khan laga modot bishi lagi na ahi kena ase, apni khan la modot, apni khan para modot kura nai koishe koile to moi la bacha to etia to kuti bi loi kena jabole na para laga situation te ahi kena ase. Moi jun para laga to bishi koshish kuri kena ahishe, hoile bi etia to poisa pali para to olop bi na para hoi jaishe. Etu para apni khan para kiman jun para etu video sai ase, morom para moi la bacha nimite bhabna kuri di kena pray te phali para hoile bi, poisa phali para hoile bi modot kuri dibi de kurna apni khan ke bi aman la dukh ekta share kuri di ase. To hope kuri ase apni khan sob modot kuribo koina moi biswas ase, moi la viewers, subscribers, aro apni khan napara khan to eku nohoi, video to share kuri dibi, pray te yad kuri dibi tai karne, etu janai di ase. Aro aji discharge hobole ase tai, etu piche te ki hobo sob apni khan ke update di thakibo. To sob manu bhal thakibi, thank you so much.